IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Opisyalen nga inanunsyo ni NBA all-time leading scorer ani Lebron James hindi pa nagturong ken para kay Ayam na iti Philadelphia 76ers. Daytoy iti may kapat at team na iti naisang sangayan a karera na iti agtawanen upat Apollo ket maysa a superstar kalpasan iti Cleveland, Miami ken iti Los Angeles Lakers. Sigon iti report, agpirma ni James iti nagpaiduma a 2-year contract nga agatadlaeng iti $8 million. Dakkel tapyas manipod iti $53 million sa sweldo na iti naglabas na season. Inpeteng ni James asan a kwarta wenno pamilya iti makagapo iti panagakar na no diket iti gagar na pailaeng iti agsakripisyo, agtrabaho ken magkaibulsa iti kampyonato. Makaduan ni James iti Sixers dagiti powerhouse nga all-stars nga isuda Joel Embiid, Tyrese Maxey ken iti kabaro nga akar ani Jaylen Brown tapno lepasen iti championship drought ti Philadelphia sipud pa iti tawen 1983. Para iti IFM Sports daytoy ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.